Kangpokpi District update ta, hiche laiya milim kimu toh. Meitei te gari an tol uva, Kangpokpi MLA nu ahin phinna ho. Hiche video kasem go in, hiche milim toh hin kalim hi kabe in. Chule Kangpokpi update ta kajih a le, abana hiche hi ahung chomdoh in ahi. Meta in hiti hin ahin sem in ahi. Oligarchy in Kangpokpi ahung kiti in. Chule aning langa thucheng ho hi neocha cha a, power concentrated, people disconnected kiti kit in lai ahin. Langkhat lang ahin power family control akiti in ahi. Anoi gol ahin power in few hands akiti in, aban kit in family dynasty kiti kit in, aban kit in ahin people powerless akiti kit in ahi. Bottom line ahin Kangpokpi deserves justice, not control akiti in ahi. Hiche kahin sei ho sese chu lim ni, kei lim toh Kangpokpi lhang lamkai ho lim chu kaga pe a, Kangpokpi update kaga tia le, hita chu hung lengdoh chu ahin, eihon iboina thu ho hi asei ji hetlou a nga hi AI in ahi chat chat a ahin seidoh ji chu ahin, chule abana video pa hi le hin, Meitei ho gari an tol a nuisat a, Kangpokpi MLA nu ahin hounau toh thu le la ho kimatna thu chu kasei ahin, chule hiche hi itile Kangpokpi lhanga hi mipi kihouna um um jing, meeting um um jing, ahivanga mipi dei a thil chedoh theilou ham ti ho chu neokhat kahin seina video chu ahi. Chukit jongle hiche hi lamkai hon mapo hitin, chule mipi lungnatna asangin, chule eihon mipi lungjoh ho lou hitin, chule kingailu hitin, hiche hi kisosalna in lapo hitin, kisemtupna ding, kingailut theina ding joh in, ibonchauvin taona toh thon vekhom u hite. Amasan hitobang nikho pha eimusah u Pathen thangvah umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel nave ho jouse nachung uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni video a hi thil dang ahipon, Kangpokpi lhang Meitei hon ahin jot pauva video ahin semna u, nuisat a ahin houna u, Kangpokpi MLA nu houna ho video kahin lha ding ahi. Chua hi eihon kisei hen lang le calling letter kimu ding ahin, chule video midang in hin sem hen lang le, hiche video sem ho jong chu ima kit nalai diu ahin. Hiche video kahin semna hi adang ahipon, ikhahdohna ding uva hiche Meitei ho video jong hi kahin upload ahin. Chule hiche tuni nikho a kahin seibe nom khat jong chu aumin ahi. Kangpokpi lhang hi gal kilung khat tah in ikap lai uva chun Meitei ten jong adatmo u ahin, chule atum keh ngam lou hel u chu ahi. Chule igal jona ding uva hin Kangpokpi lhang hi angaicha mama in ahi. Manipur a Meitei ten neh angolna thei dinga chu hiche Sadar Hills Kangpokpi district nga lampi ho jouse hi itinchah kheh uva le hin Meitei te kisurrender ding jeng ding chu ahin ahi. Hinla tuni nikho a hin lamkai in adon avai a ikaidoh lou teng ule mite nuisat kichang in ahi. Pasal khat hina a thupi pen, chule lamkai khat hina a thupi pen chu ikitepna suhbulhit ding pa hin, ikamchang potdoh pa hi jui ding hi ahin. Tunia hin Kangpokpi lhanga vaipute, chule poster len tahtah hung kitah in, Pu President pa patna, chule CoTU spokesperson ho hin, chule Sahilka President ho hin, mi 10 langpi chu alim hung kitah lha jeng hi, chule amahon kikhopna ho a mipi lungthim chothouna a hitobang bang thu nasei em ti ho jong chu imu soh kei uvin ahi. Gamtum dalna dinga kisaboi chule thisan naisan phal lou a naitoh diu ahi tia thu nasei ngen chang chu ahiuvin ahi. Hinla tuni nikho a hin Kangpokpi a hin Deputy CM ihin kilah uvin, chujongle hiche alah jing uva jong chu Meitei te kilutsah chom lou ding ahi tia CoTU spokesperson pa Pu Lun Kipgen in ahoulimna a ana sei kit chu ahi. Chule Meitei te Khemchand CM pa hung lut kit tan. SAILKA President Pu Houkhulin in jong a welcome na thu ana seiyin, chule jingin press release achom le ana bol kit uvin ahi. Chule Kangpokpi lhanga deitah uvin Hengbung a Kuki Inpi chu akilhengdoh in, chule chu CC chu Saitu M le Pu Houkhulin toh phai sunga galut kit uvin, hiche Kuki Inpi ho jong chu min boycott bol diu tam ahi a, itobang thu um ding ham tile, mun danga hon ama gache chu ama personal a chen kihetpi pouve ti kit uvin ahi. Hiche aban kit na tulai pao meet na Sadar Hills pumpi a dinga Unified Command Pu Jangboi ahoulimna a chun, gal hi jou pou lai uve, kichai pou lai e, chule eihon Meitei ten igam u ala sese nunglah tokah uva chu kipong jing ding ahi, chule gal kichai a kiti lou ding ahi. Hiche boundary jong phatea inga ding ahi atiuvin ahi. Chule tunia hin hiche High Command amaho dinga alenpen pa chun aloinu Deputy CM ahin lahsah a pat na chun iboi tauvin, chule lhaijat bang khat hi kel ithoh uvin, chule Sadar Hills hin dalha nom ho jong chun hiche Deputy CM koma hi lekha apeh uva, chule taona anei jiuva, phaisung jot pana ding henlang airport chena ding hijongle abol jiu chu ahitan ahi. Tunia hin Meitei te gari MST ho phaisunga pat ahungin Dimapur lang ajon tan ahi. Hiche a volunteer tampi nei vang uva chu, hiche jong chun hiche chu ting tapon, nupi ho gamgi phai a kum thum lang duty pohsah ji vang uva chun hiche tinna dinga chun tha nei tapon. Chule thingnoi manchah tampi nei vang uva chun hiche na dinga chun tha nei tapon ahi. Tunia hi ikivaipohna uva dihlou pen chu ahile, song chung lekha chung hoa thu ini jih pau, chule ikitepna pau, gamtum dalna dinga natong ding kahi ti pau chu tunia hi organization in abol lou chu ahitan ahi. Tunia hi gamtum muna ding lampi jong chu aumpon, chule ikisah ho pa hi inatoh toh ihol phut u jong kibang tapon, akitoh tapon. Hitia ahin mipite hi agenthei in, agentheina chungchon ahin jat dang ho, Asian te le Milong te dinga nopsahna ho chu ahin podoh kit tan ahi. Hiche tunia hin thil asei ji jong hetapouvin ahi. Amavang Kangpokpi District igentheina pau hi ahile hin ilamkai hovin, itahsan pen uvin, tunia hi akitepna ajui lou ji chu ahi. Hiche a hi genthei hiuve. Chule tuni nikho hin lamkai le milham kinah uva overthrow ibol diu pa hi koima chan jong ingapcha pouvin. Chule Pathen Kukite nam sutuh mai hen tia itaona u chu ahin. Tunia hin Kangpokpi lhang hin lungsetna umin, chule gal laiya ana potdoh aji achate chule insung mi gampam a kithah doh doh chu ini oimo uvin, tunin vang amaho chu achingpen dan in aumtan, chule Kangpokpi lhang hi dalha thei louvin hitin umden tauvin ahi. Tunia Kangpokpi te hi jat dang ten isuhgenthei u hilouvin, eiho ilamkai teuvin isuhgenthei u ahibouve ti pa hi kahin sei ahin, Kangpokpi lhang ngailu jousen, Pathen koma itao tailouvin, gamsung uva dinga kikhelna umpon tin, lamkai pha lamkai hoi idei uva le akamchang patcha lamkai aumna dinga taona, ahung litdoh theina dinga taona ikiman diu chu athupi pen ahibouve ahi. Tunia hin phung le changa kisei ahipon, abolkhel nu abolkhel pa, chule aportfolio dungjuiya, mipi control dungjuiya hin kisei ahibouvin, phung le changa kivetkhang jong chu ahitapon, jat le nam agenthei dungjui, chule aphat le nikho dungjuiya, thusoh lasoh dungjuiya hi jong keikei a thu isei diu pa joh hi thupi joh ahibouve ahi. Tunin Vaipote insung ho chu kum 10 genthei kithoh be jongle, amaho dinga chu mipi genthei tobanga genthei nau chu um theilou ding ahi. Hijongle hin mipi agenthei maman, igenthei tengule Pathen koma peng u hitin, tao u hitin, eiho kihadam pou hitin, ken video kahin sem ho hi Kei sem tobanga hin sem Kangpokpi sung um jong lou chun naboi diu hin, amavang chu kan sem lona pa hile hin, eiho le ho kisutoh thei tapouve, Pathen bel u hite, Pathen koma tao u hite, ti thudoh la hiche video hi kan sem hi, kakipah e. Hilai a milim ho ive leu hen, lamkai ho lim hin, Kangpokpi lhang lamkai ho lim hin. Hiche insung khat ngan, Sadar Hills Kuki Inpi Sadar Hills ahin, chule Sadar Hills Chief Association lamkai hin, chule CoTU lamkai ho ahin, Thingnoi lamkai ho ahin, chule Unified Command ho ahin. Hiche insung khat ngan jeng, chule Deputy CM hi kit in, insung khat ngan jeng ahi jeh ahi. Tunia akinel thei behel jeng, chule khat in pha asah khat chu khat in jong nel thei talou a, achung lang a patna asan khat chu avom hi tiang le avom hi jeng, chule akang khat chu asan hi tiang le asan hi jeng ta hi. Thil um jeh ahi, tuni nikho hi Kangpokpi lhang a hin meeting ijat vei bol u jongle, hiche chu mipi dei hi suh mong mong lou. Chule hitia hi nampi a dinga imacha boldoh thei umlou hel a, chule insung khat na ti ding ham, Deputy CM, hiche chu ikilah uva patna hitia hi boi jeng hiuvin. Hiche hi ahin, chule tuni nikho hin insung khat pumpin thil apoh phat na hi, eiho ding hin aning kah a chun aneo neo in phung dang chang dang che jongle, akinel thei behel a hi, thil um phat na hi, kihouna ho jong chu, kihanelna jong umlou hel a, kimoh phatsah sah a thil hung che lhai ahin, Kangpokpi lhang hi igenthei mama uvin, igenthei nau hi adang ahipon, imacha sei ngam lou hel a, hitia chu khat in phatah a icontrol jou u tina chu hiche lim a kona jong hi akihe thei in. Chule tuni nikho hi, eiho lah a hi revolution, reformation kiti ho angaichan ahi jongle hin, kivet dan a thilbol ding pa chu ahipon, hiche isopi ngan u hin, amaho dinga jong taona nei u hitin, amahon jong mipi ahin ngailut uva chule kilungkhat le kingailu a, ibonchauva uva ihuhsah khom theina diu, khat in khat ding jong gelpeh puma hinkho iman theina ding uva, eiho le eihon kitoh theilou ahi phat na hi, Pathen koma hiche chu kilungkhatna, kingailutna ikithum diu deisah um mama nahi. Abana hile, hitobang lamkai tampi inei u, hiche kinoptona dungjuiya, kiphatsahtona dungjuiya, Meitei te ilutsah uva tua hi driver hon ipi ipi ahin sei uvam, chu jong chu Bible a hiche mi ho ithip jongle, chapang ho ithip jongle, songte hung aodoh ding ahi ti banga hi, eiho kidem ngam ji lou vang uva, miten jamo tah a ihin hounau video jong ve kit tau hite. ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯕꯖꯥꯔ ꯌꯧꯔꯦ꯫ KFC ꯂꯩꯔꯦ, KFC ꯉꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤꯔꯣ? ꯁꯣꯝꯗ꯫ KFCꯗꯅꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯗꯅ ꯄꯨꯡ ꯇꯔꯨꯛꯇꯣ꯫ ꯁꯤ KFCꯁꯤꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯦꯃꯤ꯫ ꯅꯦꯝꯆꯥ ꯁꯨꯃꯨꯂꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯦꯝꯆꯥ ꯀꯤꯞꯀꯦꯟ꯫ ꯇꯨ ꯅꯦꯝꯆꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯔ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ꯫ ꯁꯨꯃꯨꯂꯥꯏ ꯁꯝꯆꯨ꯫ ꯊꯨꯒꯣꯡ ꯇꯦꯟꯁꯤꯡ꯫ ꯍꯥ? ꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯦꯝꯆꯥ ꯀꯤꯞꯒꯦꯟ ꯁꯨꯃꯨꯂꯥꯏ ꯌꯦꯁꯝꯆꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯕꯖꯥꯔ ꯍꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥ? ꯊꯨꯒꯣꯡ ꯇꯦꯟꯒꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯦ? ꯑꯩꯗꯪ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯅꯨ, ꯑꯇꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯧ꯫ Nemcha Kipgen, Sumulai ki Turen sile. Tel.